Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoó diyé, "Wal jihadu khuluqi." Rosulullah formadde, "Jihad gorá añár rasta. Jihad mera torika hai, jihad mera rasta hai." Thík na bethík? Ei, jihad óilde bandar duar, jihad óilde ki duar? Musolman zettót mane bandar duar di félaiye, "Wa taraktumul jihada fi sabilillah." Allar rastar maze jihad gorá zettót mane bad di félaiyo, bandar duar di félaiyo. Ettór maze olar duar baide, olar duar baide zade zamai zen aida baniya. Jihad eri di báiyere báiye zulum gorede musolmane terfalor tole goromot iza. Thík na bethík? Goromot iza hoó de. Yar fore serer áttu sel marer, marer ne no marer? Há? Sel hoór ne no hoór? E, sel hoór de musolman, aida bani hoór de musolman. Olar duar bad do, bandar duar dóijje de óile, Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu huzur izzot faiye. Allah Rabbul Alaminor Kurane Pakor wada asé, Kurane Pakor 18 farar sura Nuror maze Allah hoó diye, "Wa'adallahulladhina amanu minkum wa amilus salihat la yastakhlifannahum fil ardi kama stakhlafalladhina min qablihim." Allah hoó diye, Allah hoó de wada. Beci forinna wan moulovi ókkol aiccó. Wada mazi ka siga hai, wal mazi lit tayakkun. Mazi aiyé de yakin Allah. Allah. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله إلى كافة الناس، إلى كافة الناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم سلكوا سبل ربهم ذللا. وبارك وسلم تسليما. كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. وعن العرباض بن سارية رضي الله تعالى عنه قال: صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم، ثم أقبل علينا بوجهه فوعظنا موعظة بليغة ذرفت منها العيون ووجلت منها القلوب. فقال رجل: يا رسول الله، كأن هذه موعظة مودع فأوصنا. فقال: أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة وإن كان عبدا حبشيا. فإنه من يعش منكم بعدي فسيرى اختلافا كثيرا. فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وفي رواية: وكل ضلالة في النار. أو كما قال عليه الصلاة والسلام. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. قابل قدر والاحترام حضرات علماء کرام وحضرات مربیان عظام ودیگر جوانان ارکان، mor bái o dost ar buzurg ar fordanocin ma ar boin, Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Onorar hédmotor maze muktasor uggwá ayat córif telawot gora giyé. Sáñte sáñte Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor becumar hádis ólor bútottu sirif uggwá hádis córif onorar samne pec gora giyé. Allah pak Robbul Alamin, Allah Ahkamul Hakimin, zate pak Subhanahu wa Ta'alar rahm, korom, toufik ar meherbani camil hál óile, fozzidi Kuran ar hádisore samne raki, diyan ekkán dini imani hotá hoi, olfo cómor maze onorattu bidai loibar acá. Allah añára hoiya funoiya beggúnore, yar age añár azize muhtarom, khotibe arkan, muhaddise dowra, Hozrotul Allama jonab Sulaiman Said hafizahullah wa ra'ar zubanottún onora ze mulloman hotá funi felaiyó, ín óite yar fore olfo gorí za funa zaibo, ín bekkín loi amol gorí Allah Robbul Alamin Forwardigare Alomore razi gorí jonnotor azali abadi nemotor girós boni duniyattú zaibálla Allah añára beggúnore toufik ata formouk. Amin, summa amin. Bái o dost ar buzurgo, Hozorot Irbad ibne Sariya rodiyallahu taala anhu uggwá jalilul kodor sahabi. Sahaba sino né ze? Aijja eilla zara zura mikká gaze ekkena. Mori zodi duiye zuk tuli bade abba tulte gele ekkena erer mikká ói zagói. Yar age zaga yíanor maze hoekbar mahfil hísabe ekka zara zura mikká ói giyé de, Allah no de. Ei hísabe naki waz ekka baiththá gorí dile gom, Allah. Hoi faribó né de kissú? Funibar arzu asé de óile alu nene céthoba. Alu nene céthoba sura nam lebu no. Ekkena mumikká aiyó. Onora ekke boiyó bái. Ar ekkena mumikká aiyó, ekkena gorí bekkún aiyó, ekka loro. Ekka aiyó ze onora. Modda tara ekka aiyó na da. Duanor bútore gún ekka neri faitté farle Allar hukum óile, Allar waste riya bái, bondar waste no. Añára hoile nuaile nuaicce na, Allah, Allar waste aiyó na bái. Hái deri zaibo goi, incállah, ehón thaim furai zaibo goi. Toi onorare hotá hoilam de, sáhaba hare hoó de sino no bái? Sáhaba hoó de zune, sáhaba hoó de en hodún manúic zune Rosulore dekí, Rosulor uore iman aní, iman loi mout óiye, unore hoó de ki ze? Unore hoó de ki ó bái? For example, Abu Jehilla Rosulore deikké né? No deké? Saiyó. Lori zaiba goi saiyó. Abu Jehilla Rosulore deikké né? Rosulor uore iman ainné né? Iman loi mout óiye né? Sáhaba hoibo né? No hoibo. Ar uggúa Ibne Hótol hoi uggúa manúic. Zibá Rosulore dekí, Rosulore iman annil, laásottú imanottú murted óiyore kafer ói mori giyói. Ibáre sáhaba hoibó né? Kiyá? Rosulore dekkíyo, Rosulor uore iman ó annil, kintu iman loi ki ói no fare? Moot ói no fare, etolla ibáre ki no óibo? Sáhaba no óibo. Ar uggúa Wais Koroni. Wais Koroni hoódde manúic ibá Rosulor zomanar manúic. Rosulor uore iman ainné. Rosulor uore iman aní, iman loi moot óiye. Kintu Rosulore dekíbolla manúic ibáttu noubot no. Wais Koroni hoódde manúic ibá haré no dehé ze? Ze? Rosulore no dehé. Kintu Rosulore ki ainné? Iman loi ki óiye? Kintu haré dehíbolla mouka no. Sáhaba hoibó né? Hoibó? Hoibó? No hoibó? Hoibó? No hoibó? Hoibó? Allah billah no hoibó. Kiyá haré no dehé de? Haré no dehé de? Wais Koroni hoódde ibá haré no dehé bái? Rosulore no dehé, kiyólla no dehé de bóle hoóbar no de? Nizor só-sombotti don-doulot beci accíl de, íinoré sónco goríbolla Rosulore saái no fare de no. Wais Koroni hoódde manúic ibáttu siríf uggúa burá maa accíl. Uggúa ki ze? E burá maa íbar kédmotolla, íbar kédmot gorálla bóli haré saitó zaibolla? Allar Rosulore saitó zaibolla ki no fa? Mouka no fa. Tóile bái o dustó ar buzurgó, e Wais Koronir babote Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoiyé de, Hozorot Umor Faruk rodiyallahu taala anhu de, Hozorot Ali karramallahu wajahahu, tará dunúa bicí boro sáhaba. Dunúa bicí ki sáhaba ze? Hozorot Umor hoódde ibá Rosulor ki? Óur. Rosulor ki ze? Umoror zerfua gua Hafsa hoi accíl, ibá Rosulor nekár maze accíl. Tóile Umor hoódde ibá Rosulor ki? Óur. Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu hoódde ibá Rosulor zamai. Rosulor ki ze? Tóile dunúzon egana ne begana? Boro sáhaba ne cóño sáhaba? Rosulullah sallallahu alaihi wasallame 10cúa sáhabare duniyait táite jonnotor kénza diyé, jonnotor cáltiget diyé. Únore Arabir maze acóraye mubaccara hoó. E acóraye mubaccarar bútore Hozorot Umoró asé, Hozorot Aliyó asé. Tóile ze Ali edde ze Umor rodiyallahu taala anhuma jonnotor cáltiget faiyé duniyait táite, ún boro sáhaba ne cóño sáhaba? Ze? Eén boro sáhaba ónor baade yó Rosule formadde, "Ó Umor edde Ali, duniyaittú añí entekal ónor fore mulke Yomon hoi dec asé de yíanot, Koron hoiyére ekkán ze zaga asé Yomonor maze, e mulke Yomonor Koron zagar Wais Koroni hoódde manúic ibáre tuáñra lot faile, tuáñra Wais Koronire muúntu di Allattú dua saiyó, dua saiyó ya." Hotá buzí faijjí né no buzí? Yar fore tuk Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor entekalor fore Rosul sallallahu alaihi wasallamor zagar maze zibá musolmanor president óiye, ibár nam óiye de Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhu. Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhur entekalor fore Khalifatul Muslimin, Amirul Muminin, musolmanor kholifa, musolmanor ziba president óiye, ibar nam óilde Umar Faruk rodiyallahu taala anhu. Hozorot Umar Faruk rodiyallahu taala anhu, iba president óiye de zomanat, ibare president banaiye de zomanat, ek bosór hojor mousumor maze tamam duniyar haji ól beggúnottú, kekka sózon beggúne haji ól hoj goitto gele, haji ólolla tinnán jinis foroz asé. Hoán jinis de? Ek nomboror maze ehéram findon, asíla yá diyan hoor findon, yián foroz. Dui nomboror maze Allar gór Baitullah ziyán asé, yiánoré towaf gorón foroz. Tin nomboror maze Arfator moidanot zon foroz. Haji ól beggúnottú Arfator moidanot zon foroz. Hozorot Umar Faruk rodiyallahu taala anhur presidentir zomanar maze ek bosór haji ól hoj goitto giyé de somor maze beggún Arfator moidanor maze joma no óiye né? Mato na de. Arfator moidanor maze joma óiye de somoy yiánot Hozorot Umar Faruk rodiyallahu taala anhu hoiye, haji ól hoj goitto giyé de beggún Arfator moidanot eilla joma óiye de re. Presidente Umar Faruk rodiyallahu taala anhu hoiye, Arfator moidanor maze joma óiye de haji ól beggúnoré hoódde, hoó, tuáñra beggún ekká boiyó sai, e bosór hojot aiccó de manúic ól beggún ekká boiyó, cúndor gorí boiyó. Beggún boiccé. Boiccé de inti Hozorot Umar Faruk rodiyallahu taala anhu hoiye hoódde, hoó, tuáñra eçé bútore yá Yomonor manúic zodi hojot aiccó de óile ekká tíyo sai. Yomonottú zun manúic hojot giyé un tíyaiyé. Hoó, tuáñra niki Yomonottú hojot aiccó de? Hoó de óiye. Boiyó. Boá goráiye. Boá goráir baade hoódde, Yomonor decór bútottu Koron hoi ziyán zaga asé, Koronottú honó manúic hojot aiccó de óile ekká tíyo sai. Sirif bóle uggúa manúic tíyaiyé. Hoó manúic de? Hoçiyar? Koronor. Hoó manúic? Uggúa manúic tíyaiyé. Ibare Hozorot Umar Faruk rodiyallahu taala anhu hoódde, tuñí niki bái Koronor manúic? Hoó de óiye. Toi tuñí Koronor manúic óile Wais Koroni hoó de ibare sinó né? Toi manúic ibáye hoódde, hoódde huzur siní, íba añár egena, íba ekkána matá dhéila mikká. Wais Koroni hoódde íba matá ekkána ki mikká? Hozorot Umare formadde, ó bái Koronor manúic, Wais Koronire matá dhéila no hoiyó, tuáñr demak dhéila de óibo de. Wais Koronir matá demak dhéila no, demak dhéila no. Tuñí Wais Koronire sinó de né? Hoódde siní. Íba yá hoçé? Hoódde folna zagar maze uñth sorar. Folna zagat ki sorar? Etún maze manúic íbare Hozorot Umar de Ali rodiyallahu taala anhuma dunuzone hoódde, ke sóbaiya? Tana dunuzone hoódde, ó bái, asái tóile añáráre ekká Wais Koronire dahá diyai. Giyé. Ze gúnar maze, ze gúncar maze Wais Koroniye uñth sorar, e gúna yíanor maze Umar de Ali rodiyallahu taala anhure manúic íbaye nizai diyé. Hozorot Umar de Aliye dekédde, Wais Koroni rahmatullahi alai nomazor niyot baindé, íba soradde uñth zun asún, sairó ottú tiyar óiye no lorer. Buijjó né, no buzó onora? Hottón baade Wais Koroni nomaz céc gorí zettót salam firaiyé, Hozorot Umar Faruk rodiyallahu taala anhuye salam diyé. Salam diyére Umar Faruk rodiyallahu taala anhure Wais Koroni salamor juab diyé. Umar Faruk rodiyallahu taala anhuye fisóttu hoódde, "Ó bái, onor nam ki nam?" Añára ezone ezone fusár loile ki hoó? Onor nam ki nam ze? Añár nam Abdullah ari. Abdullah mani Allar bonda. Añí eggúa Allar bonda ari. Wais Koroni yó sáda sida juab dedde, añí eggúa Allar bonda. Etunor maze Umar rodiyallahu taala anhu formadde, one Allar bonda de yián sóiyi. Onor maa bafe onor nam ki raikké hoóidde? E óimotor Wais Koroni hoódde, añár nam Wais. Añár nam Wais. E óimotor Hozorot Aliye hoódde, ó bái Wais, onor loi hotá hoódde manúic íba honnúa sinó né? Íba ehón bortoman musolmanor president Umor hoóde íba. Añí honnúa sinó né? Añí Rosulor holizar tukura zi Fatema rodiyallahu taala anhar zamai. E óimotor Wais Koroni hafir, dhorar. Etunor maze Umor rodiyallahu taala anhu formadde, ó bái Wais Koroni, dhora no foribó. Kini Allar dorbaror maze hát tuli dua goró sai, añára onor fisóttu amin hoibálla añára hát tuillóm. Wais Koroni hoódde, one musolmanor president Rosulor, onor fuañti aiccé de íba Rosulor zamai, Rosulor sañto bái, íba círi Huda, Allar bák. Onora dua dhoóñr dhoóñr bagor cóikkar maze añí ki dua gorítam? E óimotor Umar Faruk rodiyallahu taala anhu formadde, iín tin hoó no foribó bái, fúno tóile Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde íba duniyaittú entekal óibar age añára duniyainoré hoiyé dé, ó Umor edde Ali, duniyaittú añí entekalor fore Wais Koronire lot faile tuáñra íbare di dua saiyó hoiyé. Ó Arkanor musolman, Wais Koroni zibá Rosulore no deké, Rosulor uore iman ainné, héilla uggúa manúic ónor baade yó Umor edde Ali rodiyallahu taala anhumar dhoilla boro sáhabattú Wais Koronir yó zai dua saá foredde. Wais Koroni nomaz beci foijjé dé noó, ruza beci raikké dé noó, tahajjud beci foijjé dé noó, tobligot beci cómoi háçaiyé dé noó, jihad beci goijjé dé noó, sirif maar hédmot goijjé dé. Har hédmot? Maar hédmotor duara. Tobka beci faiyé né hom faiyé? Mato na bái. Bái, خدمت مادر پدر کن اختیار، تا که باشی در دو عالم بختیار. Allar buzurg ókkole formadde, banda, dunu jahanor maze tuáñr kual bála óito mone hoilé, tuáñr biça far óito mone hoilé, duniyaittú nekkar boni tuáñttú duniyait de ahérator maze nekkar boniyóre zaito mone hoilé, Allar buzurg ókkole formadde, maa bafor hédmot goró, maa bafor hédmot goró. Bái o dustó buzurgó, duniya yián táibo né Allah báñgi félaibo? Hé? Kiyamotor math aibo né no aibo? Kiyamotor mathor maze kissú manúic, bái o dustó buzurgó, hísab kitab sára, Allar rahamote hísab kitab sára kissú manúic jonnotot zaibo né no zaibo? Dhái dhái manúic ól jonnotot zargói. Wais Koroni yó e dháir bútore góliyóre jonnotot zaibolla zettót sar, Allaye Wais Koronire mana gorí dibo, e Wais Koroni, jonnotot no zais. Hotá gom gorí buijjó ze? Wais Koronire Allah mana gorí dibo de, hoçé no zais. Wais Koroni Allare hoibo, Allah, ki guná goijjí de? Manúic bekkún zargói, jonnotot añí no zaitam na? Ettún maze Allah hoibo de, ó Wais Koroni, tui jonnotot no zabi de noó. Jonnotot no zabi de, zai no faribi de, tore rukki de noó, mana gorí de noó. Ekká bandikká ekká suk di saá zai. Uwais Koroni bandikká suk di saá de, beci lokkó lokkó, házar házar, miliyon miliyon manúic jonnotot zai no fari tiyar óiye. Allah Uwais Koronire hoibo de, "Ó Uwais Koroni, házar házar miliyon miliyon manúic zun jonnotot zai no fari tiyar óiye, un beggúnore tui Uwais Koroni e cúarir gorónor darai jonnotot di felaiyum, alhamdulillah." Yíanolla tore jonnotot zaito no didde. Ze Uwais Koroni lokkó lokkó maincóre cúarir gorí jonnotot nizar, beci nomaz foijjé de no, ruza raikké de no, sirif har hédmot goijjé de? Há? E hotálla bái ó, ma bafore hono din tui dukko diyo na, morile hácoror din ke maf faiba na. Ma bafore dukko no diyo, dukko no diyo. Kiyamotor moidanor maze Allah kema no goribo, kema no goribo. Buzái faijjí né hone hobo ze, onorare buijjó né hone hobo? Buijjó né ze? Bái ó dustó ar buzurgó, onora eddur buzó saiya, eddur buzó ya. Añára zedukkún báiyain wazot aiccí, onora hoón sai, añárar loi ki Allah razi óile gom óibo, naki duniyai razi óile gom óibo? Bekkúne hoó. Hoón razi óile gom óibo? Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, "Ó mor ummotolle, tuáñrattú zodi Allare razi goitto mone hoó," Rosule formadde, "Ridar Rabbi fi ridal walid, wa sakhtu Rabbi fi sakhtil walid." Rosule formadde, ze fualloi bole baf razi, fua iballoi bole Allah yó razi, alhamdulillah. Ze fualloi hoón razi? Baf razi, hoón razi? Mato né ze? Tóile ei zaga añárattú Allare razi gora foredde óile fortom hare razi gora foribo? Ma bafore razi gora foribo. Thík né bethík? E hotálla bái ó, aijja añáralloi ma baf razi né, ór óri razi? Ze? Hoón razi de? Hé? Ór óri razi goró de bái. Biya gorí 3 dinor din loi tin mar loi no mato de bái. Beci fuain asé biya gorí mar loi no mate de. Beci fuain asé biya gorí baade bafore buijja dhake de. Bafore buijja dhake de bái, mar loi no mato de bái. Mone rakiba, mone rakiba, tin kisimor dua ferok nai. Ho kisim? Aziri di fariba né? Ho kisim? Tin kisimor maincé dua gorí din ferok nai. Ek nomboror maze mozlumor dua. Ze zare zulum goijjé, bái ó dustó ar buzurgó, for example, añár bái Molana sáb añáre zulum goijjé, nahók añáre maijjé dóijje de óile añí mozlum. E mozlume zalemolla ze dua gorín, direct Allah kobul gorí felaibo. Subhanallah. Mozlumor dua ki nai? Ferok nai. Musafiror dua ferok nai. Musafir bolte Kutub Alomottú manúic uggúa Dhaka giyé, Kutub Alomottú manúic uggúa, Balualittú manúic uggúa Sitang giyé, yé musafire, musafire soforor obostár maze ze dua goré ín ferok nai. Tin nomboror maze fuaindolla ma bafe ze dua goré ín ferok nai. Buzí faijjó né? Ma bafe fuaindolla ze dua goré ín kobul ói zaibo. Etolla ma bafore no zalaiyó. Ma bafore hono din tui dukk diyó na. Morile hácoror din kema faiba na. Allah Rabbul Alamine kema no goribo. Ma bafore dukk no diyó, ma bafore dukk no diyó. Allah añára bekkúnore zeminor maze ekkán hotá aiccé, atikká yián hoilam, añár mouzu ín no. Bái ó dustó ar buzurgó, Allah añára bekkúnore zeddúr fari eddúr ma bafor hédmot goríballa toufik ata formok. Amin. Mone raikkó, ze fualla maa baf naraz, ítar duniyaiyo borbad, akérato borbad. Ítar kiyó borbad, kiyó borbad ze? Akérato borbad. Etolla Allah añára bekkúnore maa bafore razi goríbolla toufik ata formuk. En hoilé bade kiyá hoibá onora? Hóde huzur, onor waz fúni bekkún to sókor faní aigiyói. Maa baf ki jinis buzí faillám. Kintu huzur, añára bazi kiyáttu maa baf de nái, maa baf de duniyaittú furai giyói, keéngorí razi goijjóm? Kiyór maa baf táigiyói Arkanot, ar kiyór maa baf eçé aiyóre mori giyói. Maa baf de nái, keéngorí razi goijjóm? En hoilé Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, zitarattú maa baf mori giyói goi, ítara sairgán ham goríba. Hoón ham ze? Áziri di faribá né báiyain? Hoón? Ek nomboror maze maa bafor horzó fizzó táile adai gorí felaibá. Dui nomboror maze maa bafor hobor ziyarot goráiba. Tin nomboror maze zai maa bafolla beci beci sodka goríba. Sair nomboror maze وإكرام صديقهما، رواه الترمذي. Rosule formadde sair nomboror maze maa bafor dustó ólore, maa bafor fuañijja ólore izzot goríba. Maa bafor fuañijja ólore ki goríba? Izzot goríba. Hoón ham? Allah añárare zetarattú maa baf asé, ítarare maa bafore razi raiyóre jonnot zaibolla, maa baf mori giyé de ítarare e sairgán ham gorí jonnot zaibolla Allah bekkúnore toufik ata formuk. Tóile bái o dustó ar buzurgó, Wais Koronire sáhaba hoibó né? Mato na ze? Kintu aiccé de wa. Erbad ibne Sariya rodiyallahu taala anhu uggwá beci boro sáhaba. Ziba Rosulore deki, Rosulor uore iman ani, iman loi moot óiye de endilla uggwá boro sáhaba. Iba e rewayot goredde, hádisor torjoma goijjóm de ze aijja, incállah. Onora fúnibolla toiyar asó né bái? عن العرباض بن سارية رضي الله تعالى عنه قال: صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم. Erbad ibne Sariya rodiyallahu taala anhu rewayot goredde hoóde, ek din añárare Rosulullah sallallahu alaihi wasallame nomaz foraiyé. Ki foraiyé? Nomaz forai baade, ثم أقبل علينا بوجهه. Nomaz foranor fore Rosul añárar ikká mutuwajju óiye, añárar amne samne óiye. For example, yá zeén onora añáre dekór, aññí zeén onoráre dekír, eilla Rosul ó sáhaba ól bekkúnore dehe fán gorí tíyaiyóre boiyóre cúndor gorí Rosulullah sallallahu alaihi wasallame nomaz fori salam firaiyóre sáhaba ólor amne samne ói, فوعظنا موعظة بليغة. Sáhaba óle formadde, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ek din añárare nomaz foraiyóre, añárar samne óiyore beci cúndor gorí, bála gorí waz goijjé, bála gorí waz goijjé. Nomaz fori baade añárare Rosulullah añárar samne óiyore bála gorí ki goijjé? Mato na ze? موعظة بليغة. Beci bála waz goijjé, balagot ola waz. Hoilla waz? Ki waz bolo bái? Bála waz goijjé. Añára ei gorír waz. Añárar gín bála waz né náki hóraf waz? Añárar gín bála waz né náki foicár waz? Há? وہ یہ دیکھو ماں کی وہ پختہ خیالی نہ رہی، برق طبعی نہ رہی، شعلہ مقالی نہ رہی، رہ گیا رسم اذاں، روح بلالی نہ رہی، فلسفہ رہ گیا، تلقین غزالی نہ رہی، مسجدیں مرثیہ خواہی کہ نمازی نہ رہی، یعنی او صاحب اوصاف حجازی نہ رہی۔ Dhaktor Ekbal rahmatullahi alaihi formadde, duniyar maze beci waz goróiya asé, beci azan doiya asé, beci nomaz foróiya asé. Ahéri zamanar maze nomaz foróiya beci né hom? Mato na ze? Nomaz foroiya beci, waz hoiya beci né hom? No mato ká ze? Furan bokta, notun bokta, cicu bokta, bura bokta, hoicca bokta, hodún uçír hísab nái. Uiththé uiththé maiya bokta, uiththé bóle Allah dili. Hone waz gorér? Mato na ze? Maiyafuaindor waz no fúno? Asé? Maiyafuaindor waz gorér de. Maiyafuaindor waz gorai dóijje né? Abazi. Háir, bokta beci uiththé. Azan doiya beci asé, asé né? Fottí mosjidor maze fañs ottó nomazot azan dedde aram. Azan doiya beci, waz hoiya beci, nomaz foroiya beci. Kintu sóhi bafe azan doiya, sóhi bafe waz goróiya, sóhi bafe nomaz foroiya asé né homi giyói? Mato na ze? Waz hoódde íbaye thiañlla hoódde. Waz fúnedde íbaye nastalla fúnedde. Waz diyede íbaye duniyar gorozolla waz fora diyede. Thík né bethík? Mato na ze? Waz hoódde aiccé de moulovi sábe, waz hoódde aiccé, "Salam alaikum" ze hoi lefafa bóri dine saibálla aiccé de. Ar noóile 2 gonthá, 3 gonthá, 4 gonthá waz hoi bade, waz hoódde bokta íbar sókotu faní nái, fúinne de únor sókotu faní nái. Asé? Mato na ze? Ye kya waz hai? Eklasor sáte waz goróiya homi giyé goi. Eklasor sáte azan doiya homi giyé goi. Sóhi kúcu kúzu Allar dor dilot rakí nomaz foroiya homi giyé goi. No home? Mato na ze? Mosjide bilak dórer. Bilak buli buzó né? No buzó bolla. Guzuri guzuri hañdi hañdi Allare foriyad gorer. مسجدیں مرثیہ خواہی کہ نمازی نہ رہی۔ Marsiya mani bilak. Dhaktor Ekbale formadde mosjide bilak dóri dóri hañder, "Ó Allah, خرب اللهم كما خربوني." Allah, añí mosjidor dhene bane asé de manúic ólore tui oiran gorí fela. Añí mosjidor dhene bane asé de manúic ólore tui hálak gorí fela, dóngco gorí fela. Kiyá? كما خربوني, ítara añáre dóngco gorí felaiye. Mosjid bani bade nomaz foitto no aiyé, aileyó fizar ammaze faiggola efan hoóñtte nelibo sai táke. No buzó bolla. Matiba né ki hoddá? No matiyó? Imam sáb uggwá nomaz fori bóle de ecár ottót. Tin rakátor mazé salam firai félaiye. Hó rakátot? No matiba. Ecár nomaz hó rakát? Balualit. Balualit hó rakát? No mato ká? Kutualonga? Ukiya? Kutbazar? Morissa? Fansara Dhalat? Rel Rudot? Koksbazarot? Holgorot? Horilla Bazar? Ramu Bazar? Fekua, Fedua, Fotiya, Cóhor, Sitang, Dhaka, Kumila, Kulna, Josur, Silet, bekkún hó rakát? Bormat hó rakát? Bangladecot? India, Pakistan, Afgan, Iran, Erak, Kuwait, Dubai, Uman, Yaman, Saudi Arab, Algeria, Nigeria, sára duniyar maze nomaz hó rakát? Ecár nomaz hó rakát? Imam sábe nomaz fori félaiye de hó rakátot? Fisóttu muktodi zedún asé, honikka en no hoó de, imam sáb ze onottú nomaz tin rakát óiye no hoó. Zeén imamor, en muktodi. Zeén imamor, zeén dargwar, en bargwar. Zeén dargwar, imam yó hoi no fare de, sair rakát diyan, muktodi yó hoi no fare de, sair rakát diyan. Bekkún iyamari. Uttoror kunar kirkiri loi bóle bura mikká uggwá manúic. Íba ei imam sábor de, imam sáb ze onottú nomaz tin rakát óiye de. Muktodi óile aró bekkúne hoódde nomaz sair rakát óiye. Buraye hoódde hó rakát? Tin rakát. Tui muktodi óile bekkúne bura íbare sibi dóijje. E dada, tui kengóri hoiba zodi tin rakát óiye diya? Hoitam né beçaiya? Hoó na, engori hoódde bóle, ó duçó, añí fottí din ecár nomazor maze añáttu sairgán duan asé de, sair duanor ek rakátot ek duanor ek duanor hísab gorí. Aijja beça añáttu ho duanor hísab óiye de? Tin duanor óiye de, ho duan táki giyói? Yían loi buzí de hor hát óiye de. Fisóttu sóon ze saissé gorí saádde hor hát óiye de. Mató na ze, teri hát óiye de. Nomás foriya beci né hom? Mató na ze, beci, kintu hor hátot hoón duan hísab gorí asé de. Sair hátot sair duanor hísab gorí asé de. Nomás foriya asé né? Éilla nomás foriya ólolla mosíde boddua gorér né nogorér? Hé? Nomás foriya homi giyé goi, azan doiya homi giyé goi, waz hoiya homi giyé goi. Kiyá? Rosule sáhabaye hoódde fúno, ke sáhabaiya? Ke sáhabai? Rosule añáráre nomás forai baade añárar muúntu aiyóre ze bála gorí waz goijjé, e waz fúniyóre zarafat minhal uyun. Ze Rosulor waz fúniyóre añáráttu sukor faní aigiyé goi. Wa wajilat minhal kulub. Rosulor waz fúniyóre añárar mora kolob zinda ói giyé goi, kolob seton ói giyé goi, kolob ziañta ói giyé goi. Buijjó né no buzó? Rosulor waz fúni sáhaba ólor sukóttu ki aiccé? Mató na ze. Kolob? Mató na ze. Kolob ki óiye? Kolob ziañta óiye, kolob seton óiye. Tóile ze waz fúni baade sukóttu faní aiyé, ze waz fúni baade murda kolob zinda ó, ye he waz. Ye he kiya? Ze waz fúni baade zibáye waz hoiyé, íbattúno amol nái. Ze fúinne íbattúno amol nái. Waz hoiyé de íbayó fozoror nomás no foré, fúinne de úno nomás no forá. Buijjó né no buzó? Waz fúniyóre sukóttu ki aá foribó? Mató na bái. Ki aá foribó? Sukóttu faní aá foribó. Duniya yián hañdibar zaga né añcibar zaga? Hé? عیش عشرت کے لیے انسان نہیں، یاد رکھ تو بندہ مہمان نہیں۔ تو برائے بندگی ہے یاد رکھ، ورنہ پھر شرمندگی ہے یاد رکھ۔ Banda, toré Allaye ayaci goríbolla banaiyé de noó. Mane ze دنیا جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے، تماشا نہیں ہے۔ Duniya yián ayaci goríbar zaga noó, duniya yián táibar zaga noó. Thík né bethík? A bái, Allah, bái o dustó, waz fúni baade sukor faní ano. Waz fúni baade hañdo. Allah no gorók, aijja zodi hañdi hañdi añára Allaré razi no gorí de óile, háilla bena kiyamotor maçot zai, koboror farot zai, hácoror moidanot zai, fulserator gáçot zaiyóre házar házar hañdileyó házot aibó né? Mato na bái. Házot aibó? روئیں گے ہم ہزار بار، کوئی ہمیں رلائے کیوں؟ En ekkán din aibó, ze dinot házar házar din hañda foribó. Ekka ekka hañda no, beci hañda foribó. E hañdibar age duniyaittú hañdiyóre Húdare razi gorí zo. تو برائے بندگی ہے یاد رکھ، ورنہ پھر شرمندگی ہے یاد رکھ۔ Banda, Allah toré Allar gulami goríbolla banaiyé de mone rakís. Banda, gulami no gorí elle belle mazi sokka kélai kélai, geram bud kélai kélai, henderer kélai kélai, wanes beçar thiya mari. Banda, mei Chelsea bol kéla sai sai. Banda, ektar ekti zoddu sul haçi haçi ayaci gorí zindigi furai félai de óile, mone rakís, mone rakís. Banda, ورنہ پھر شرمندگی ہے یاد رکھ۔ Banda, zibon bór córmindagi tottú buk gorá foribó, buk gorá foribó. Tolla bái ó, Rosule añáráre ze waz goijjé, waz fúniyóre sogór faní aigiyé goi. Ze waz fúniyóre añárár kolob faldai uçí giyé goi, seton ói giyé goi, kolob bedar ói giyé goi, de éilla bála gorí añáráre Rosule waz goijjé. Waz gorí felonor fore, فقال رجل يا رسول الله. Ettún maze Allar banda uggwá tíyaiyóre Rosulore hoódde, ya Rosulallah, ya Rosulallah, كأن هذه موعظة مودع فأوصنا. Bái ó, bái ó, dustó buzurgó, ze waz fúni sogór faní aiyé, ze waz fúniyóre kolob seton óiye, éilla bála gorí waz gorónor fore uggwá sáhaba tíyaiyóre Rosulore hoódde, ya Rosulallah, one aziya ze waz goijjó yían te onor ahéri waz falla. Aziyar waz onor enke cúndor óiye, onor waz fúni sogór faní aigiyé goi, onor waz fúni kolob seton ói giyé goi. Óite fare cáyod ya Rosulallah, yían onor ahéri waz falla. Hakikotor maze yó bái, ze nomaz forir, yían añár ahéri nomaz mone gorá foribó né no foribó ze? Mato na bái. Aziya añára waz fúni de yían añár óite fare ki waz? Mato na bái. One? Óit fare. Óit fare. Aziya waz gorí añí górot zaiyum boi, onora zar zar górot te zaiba goi. Ekta netti de re, molokul mout aiyóre ar foran nizai goi fare né no fare? Maikot elan gorer fozoror maze, folana moloi sáb Abdur Rohim bole mori giyé goi. E hoi elan goille onora beggún jonaza zaiba de. Ói no fare? Fare. Ar mout kotolot biccár nai. کیسے کیسے گھر اجاڑے موت نے، کے لیا کتنے بگاڑے موت نے۔ Mout, ze moute beci binare roit fuai felaiyé, ze moute mattú ziyóre juda gorí felaiyé, ze moute babottú fuare juda gorí felaiyé, ze moute ustadore cágirittú juda gorí felaiyé, e mout fottek zonolla aibó né no aibó? Hotonot aibó? Hotonot aibó zana asé né? Hé? Óite fare aziyar boiça ibá ar ahéri boiça. Tolla, الوداع، الوداع ہو جانے والے، الوداع۔ زندگی میں پھر ملیں گے جب خدا موقع ملا۔ Onora añáre hoiba de. الوداع، الوداع ہو جانے والے، الوداع۔ Huzur, onora añáre ahéri mulakat, الوداع، الوداع, zogói, zogói. Onorare añí hoiyum de, الوداع، الوداع ہو رہنے والے، الوداع۔ Ó Baluali KMW tajor gudi baiyain ókkol, onorare añí hoiyum الوداع، زندگی میں پھر ملیں گے جب خدا موقع ملا۔ Hayator maze Allah mouka dile abar dol ói faijjum de, ar noile dol óibar nai. Thík né bethík? E Allah bái o dustó ar buzurgó, moutor fiyala fiyóre ze koborot zaiyum, e kobor yián ekelar gór né náki fuañijjar gór? Mato na ze? Hé? Bái o dustó, ze fuare yar 10-12 din agottú idor maze Maldini sentar fiñdaiyóre ek gimini gonji gat diyai, córuwa longi fiñdai idot di beçai cúndor sai di fut. Ze fuare mace 5000 tiya dóri private kosta di fonná forai di fut. Añí mori gile goi, añár fuaye añár koboror maze zaiyóre ziyarot goraito zaibo na, fuañijja dito zaibo na? Mato? Zaibo na? Ze bibire dine din bór insaf gorí, raite rait bór nait diti gorí óra tiya hamaiyóre, ze bibir golar maze baiya loi di, ze bibir holor maze sair holor sairgua anti loi di, ze bibir hanor maze earring dhukai, Ze bibir átor maze golden kolaror góri diyé, e adoror bibi añí morile añálla fatiya goráibo né náki zamai ar uggwá loba laibo? Adoror bibi zibálla tui morli, tui morile zamai loibo, tuáñr monot nai. Buzí loga e zagate miza duniyai. Buijjó né no buzó? No buzó bálla bái. Adoror fut zibálla tui morli, tui morile sokka kela tuáñr monot nai. Tui morile bol kela tuáñr monot nai. Tui morile mobail siba tuáñr monot nai. Buzí loga e zagate miza duniyai. Kiyór kiyó no, honikka no zaibo koborot, añáttu kitá foribo? Mato na ze. Ekela táikkam de, ere dukko sukkor hotá buzáibolla honikka asé né? Dukkor sukkor hotá ere buzáibo hare? Ki loi zaiba ó ma boinan andar zagore? Ki loi zaiba ó juwan ol andar zagore? Ki loi zaiba ó murubbi andar zagore? Hábbi suye azab goille suraibo hone? Ki loi zaiba andar za meçir bútore? Meçir bisan, meçir zani rakíbo ere. Ze koboror maze uottún ó meçi, tolottún ó meçi, dhakottún ó meçi. Ze koboror maze lait nai, fen nai. Ze koboror maze balur nai, bisan nai, façi nai, tucuk nai, gadi nai, kuriyar kombol nai. Asé? Há? برزخ میں جاؤ گے بابا، سرہانا کیا ہے وہاں؟ روشنی تو کچھ نہیں، پھر فرش بوریا کا۔ Ó kobor, ze koboror maze balur nai, kombol nai, ze koboror maze fuañijja nai, bibi nai, ma nai, baf nai, ze kobore niti dhak marer, أنا بيت الوحدة, añí ekelar gór. Thík na bethík? Há? Hei. Bái dustó, koborstanor dhakottú hanor maze earfon di, fezor maze baibu, Oppo, Realme, Samsung, iPhone, fezor loi. Earfon hanot di Mera Miya, Ulla Miya, Suna Miya, Idris Miyar nathok sari di di koborstanor dhakottú Maldini sendal matá matái, córuwa longi findi, sendal matá matá zor goi di, bái, monot asé né? أنا بيت الوحدة. Kobore dhak marer, añí ekelar gór. Kiyór gór? Ze koborot no zai faribá né, zagói foribó. Mató na bái, no zai honikka tái faijjóm né, zagói foribó. Ze kobore nobire 10 uçí no de, ze nobilla Allah duniya banaiye, e nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam duniyat tái faijje né, zagói foijje. Há? Ze nobi tái no fare, zagói foijje. أفإن مت فهم الخالدون. Allah formadde, ó banda, ó nobi, one mori gili goi, tara tái faribó né, zagói foribó. Zagói foribó, tái no fariyum. Zagói foribó. Mone gora foribó de yián añár aijja ahéri din, yián añár aijja ahéri waz, yián añár ahéri nomaz, mone gora foribó né no foribó? Há? Gora foribó. Ayo dustó, dure dekó de asá. Allah formadde, إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا. Allah formadde, tuáñra dure dekó de asá, Allah hañsé dekír. Hañsé né dure ze, zagói foribó de, ba hañsé né dure? Hañsé no na? Ehón Allah bái ó. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore sáhaba ókkole formadde, "Ya Rosulallah, one aziya ze waz án goijjó yián onor ahéri waz falla." Buijjó né, no buzó? Buijjó né, no buzó? No buzó falla bái. Onor ki waz falla? Ahéri waz falla. Ya. Huzur, onorá Allar tari biccác no ze akka gori hoó na ze, en no hoó, mató na ze. Amir sáb uggwá bout durottu aile, íbare 3 din baade mahallattu zaibar agottú, mahalla ola dóri óri ki hoó, Amir sáb ze onorá Allar no faiyum falla, akka gori hoó na ze one añáráre, no hoó, mató na ze. Huzur aile ze, huzur onorá Allar no faiyum falla, akka gori hoó na. Yá yó, Rosulore sáhaba keram ókkole formadde, "Ya Rosulallah, one ze aziya waz goilla yián te onor ahéri wazor dhoil lager. Ahéri wazor dhoil lagedde hísabe onor waz ar funi fari né, hoi no fari. Aziya funiyóre beci gom lage, ar ekka gori hoó na, fosina. Ya Rosulallah, one ar ekka kissú nosiyot goró na, aró ekka kissú nosiyot goró na." Buijjó né no buzó? No buzó falla bái? Aró ekka añáráre one kissú ki goró? No mató ká baadi? Bekkúne ki goró? Aró ekka añáráre one kissú nosiyot goró na. En hoiye moddor Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, فقال: أوصيكم بتقوى الله. Allahu Akbar. Rosule formadde, "Ó mor ummot ókkol, tuáñra zettót more nosiyot goríballa arzu gorór, formayic gorór, request gorór, tuáñra zettót more wosiyot goittó hoór, nosiyot goittó hoór, añí tuáñrare wosiyot gorí tuli fúno, أوصيكم بتقوى الله." Allar nobi formadde, "Ó mor ummot ókkol, añí tuáñrare wosiyot gorír, nosiyot gorír, kiyór hoi faro na? بتقوى الله, Allare dhoro." Hare dhoro? Nobiye waz goredde, nosiyot goredde, baitta, hare dhoro? Mató na bái. Hare dhoro? Hare dhoro? Hare dhoron? Hare dhoron? Allare dhoron bole, بتقوى الله. Hare dhoro? Allar tokowa, Allar dhor dilot rakó, Allare dhoro. Allare dhoraile keén de? Añí waz yián furai diyum ze. Beci deri no óibo incállah. Fúni faribá né ze? Ekkíni gorí deri óibo háli. Faribá né ze? Bái o dustó, hare dhoro? Hare dhoro? Allare dhoro. Allare dhoraile keén de? Jalaluddin Rumiye hoódde, هر که ترسد از حق تقوی گزید، ترسد از هوای جن انس هر که دید. Jalaluddin Rumi rahmatullahi alaihi basa preng gorer. Ze maiyafua morotfua bole Allare dhoraibo. Ze maiyafua morotfua hare dhoraibo? Allare dhoraibo. Tamam duniyar jinnat, insan, jinnat, insan, haiwanat, nabatat, jamadat, murar bak balluk óite, doriyar mas kuccu óite, duniyar insan óite, jinnat óite, tamam duniyar cíc bicol bekkúne manúic íbare dhoraibo. Ze hare dhoraibo? Ze Allare dhoraibo, íbare duniyaye baitta hotá. Ze Allare dhoraibo, íbare hone dhoraibo? Mató na bái. Ze Allare dhoraibo, íbare hone dhoraibo? Duniyaye dhoraibo. Thík na? Mesal só, onorare ekká mesal dim. Fúnibálla toiyar asó na bái? Incállah, onora no loriyóre no zuri fúnot diyan ammá dóinnobad. Allah onorare jazaye khair douk. Allah añárare fúna mutabek amol goríbálla toufik ata formuk. Fariyum na bái, incállah? Faribi na da? Há, ata labala na ata. Ar hoto din na tabi, gom ói zaibo na. Bái o dustó ar buzurgó. Kesa bái? Añára Ruáingalla fozoror nomaz ho rakát foroz? No matiba? Ín añár adot óilde hoilla añára no zani de zani felaibálla. Ho rakát foroz? Zuhuror nomaz ho rakát? Asóror nomaz ho rakát? Mogoribor nomaz ho rakát? Ecár nomaz ho rakát? Thík né? Añárálla zeén hoilam de fañs ottó nomás, fozoror dui rakát, zuhuror sair rakát, asóror sair rakát, mogoribor tin rakát, ecár sair rakát, 17 rakát eri, ho rakát? 17 rakát nomás añárálla ek dine raitor maze zeén foroz. Héndilla onoráre añí yar age hoilam de, sáhaba hoilam de, zuúne Rosúloré deikké, Rosúlor uore iman aní, iman loi moot óiye, sáhaba ókololla yó de nomás 17 rakát foroz né? Nomás tok asé. Ítarallá ó de 17 rakát né foroz accíl de? No falla. Mesal, sáhaba ókkolor bútore Hózorot Umor rodiyallahu taala anhu, zibár nam dóilam onoráre. Hózorot Umore yó ó de fozoror namás dui rakát foroz hísabe foijjé de né? No falla. Óne? Hózorot Umore yó zuhuror nomás ho rakát foijjé de? Hózorot Umore yó asóror nomás ho rakát foijjé de? Hózorot Umore yó mogoribor nomás ho rakát foijjé de? Hózorot Umore ecár nomás ho rakát foijjé de? Añára zeilla foijjí Umore yó? Óne? No falla. Añára ze Kuran foríra, íba loi Hózorot Umore foijjé de íba loi themmiyo né nemmiyo? Na milebo. Themmiyo be, nemmiyo mo babu. Hodóilla? Mató na ze. Añára foijjí de kolima íba loi, la ilaha. Añára kolima foijjí de berai fúinne né? No fúinne na. Ekká dhoóñr gorí foró, cótiyan dagó fán, zurani zagó fán. Ekká dhoóñr gorí foró, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Añára ze kolima uwá foijjí ya, íba loi Hózorot Umore foijjé de íba loi themmiyo né nemmiyo? No mate. Athu thu la kuala. Athu thu be. Hodóilla? Edóilla. Óne ze? No ze? Romzanor ruza añárálla hoówa foroz? Hózorot Umorolla 28 né? Hózorot Umorolla 40 né? Hózorot hoówa? 30. Aiyó ze, añáráttu suk hoówa? Hózorot Umorottu sairgúa né? Ze? Añáráttu dat hoówa? Ze? 32. Hózorot Umorottu 40 né? Hózorot Umorottu no hoówa? Hózorot Umorottu áte thénge oñl hoówa? 10. Iín waz buzódde né fúnodde? E 10 hoiyé de honnúa? Áte thénge oñl hoówa? Hózorot Umorottu no? Añáráttu no? Tóile bái o dustó, añára loi Umor loi bekkín hodóilla? Edóilla. Kintu Hózorot Umor hoóde íbare duniyaiye ekka ekka dhoraiyé né beci dhoraiyé? No mato ká ze? Allah billah. E kafer, mucrik, yuhudi, nasara hoddúne feçot baáre zaito de, Hózorot Umoror nam fúnile. Buijjó né, no buzó? Ekka ekka dhoraiyé né beci dhoraiyé? Añár agottú añár Aziz Sulaimane waz goijjé de, cóitanor hotá no hoó. Cóitan añárálla ekka ekka ducmon né beci ducmon? Íte ekka ekka barik né beci barik? Cóitane insanore gumra gorát ekka ekka hóraf né beci hóraf? Duniyaiye Hózorot Umorore dhoraite dhoraite cóitane eddúa dhoraito de. Hare eddúa dhoraito de? Mato na bái. Hone eddúa dhoraito de? Mesal, rasta bebe Hózorot Umor fossím mikká zargói. Undi AW MSF or hospitalor inti cóitanna fum mikká aiyér. Bout durottu tái cóitanna Umorore dekí ene dhak façi, sendar tendar félai, dhein thein no sai, de ruwa kuñça tuwa kuñça no sai, dhak façi duñri dai, bout durottu fakkáiyore uidda muidda gamere se fuñçe suñçe, itar ofisor maze aiyé de, ki nai? Sendar nai, gat ba hoóro nai, aram óiyo. Gamere se goille aiyé de ofisot. Itar ofisor maze itar escort nai? No mato. Itar luncuri nai né? Itara dekíyore toi cóitanna itarar president né public? Cóitanna president né public? President no na? President ofisor maze aiyé de ki sára? Sendar sára, gamere se uidda muidda. Ere, e hañçu, e hañçu iye fut. Hé, tunor maze itar escort ókkol, itar no buzó bálla de luncuri asé de une itare hoó de, one eggúa añárar tamadaji, one eggúa añárar president ói baade, éilla sendar sára uidda muidda gamere se ofisot golorai de, inchanore tika care kua. Iín añárálla beijjoti no né? En hoilé cóitanne hoóde bóle ijjot mara ódde, forane lot táiye de yián cúkuriya adai goró boi. Forane lot táiye de yián? Kiyá? Añára añí zikká zair inti hon aiyér de? Matá hon asé? Umor aiyér de, walla billa ekkú suare mari felaito de. Hone dhoraiyé? Matá hon asé? Hé? Duniyaiye dhoraite dhoraite Umorore hone dhoraiyé? Hozorot Umorore dhoraiyé de, fozoror nomaz sair hát óiye de né? Hé? Hozorot Umorottú dat 40 de dhoraiyé de né? Hozorot Umorottú suk sairgúa de dhoraiyé de né? Hozorot Umoror hañdor maze AK-47, denda hottú só foijja fiskol, banda hottú no foijja fiskol loiyé de, Umorore dhoraiyé de né? No, ki dhoraiyé de uore né? Hozorot Umore Allare dhoraiyé. Hare dhoraiyé? Hozorot Umore ekka ekka dhoraiyé né, Allare beci dhoraiyé? Allah, kitabot asé de, hoilla hobar asé. Uddúri sukor faní aibó. Hozorot Umore hoódde, ó Allah, Allare hoódde. Ratiya. Háli motor Hozorot Umore Allare hoódde bóle, ó Allah, tui añáre murar gas banati bóli, ze gasore añára hoci siriyóre totta banai felaito, furai zaitam boi. Allah, tui añí Umorore doriyar mas banati bóli maincé saiyóre telot diya felaito, furai zaitam boi. Allah, tui añí Umorore gator fiñara banati bóli maincé uriyóre mori zaitam boi, furai zaito goi. Allah, tui añáre fiñara no banali, mas no banali, gas no banali, insán banali. Allah, tui insán banaiyós, banaiyós, insán añí añár mar feçottú óibo cót. Fetfet aijjó ere mori zaitam boi, furai zaito goi. Allah, óibo cót maze fiçot tole mori zaitam boi, furai zaito goi. Allah, yá yó no mori. Hom az hom gura táite mar feçottú óiyore ekka ekka nonaiya nonaiya óiye de gura táite. Fuañijja fuañijjar fuañti bilor maze sóol soraito geilam de eçe. Hé? Goru soraito geilam de eçe. Bage felaito, mamela furai zaito goi. کاش که مادر نزادی مر مورا، یا که با شیری بخوردی در شیرا. Allah, añí Umorore bilor maze goru soraito, sóol soraito geilam de eçe, bage felaito, furai zaitam boi. Mar feçottú no óitam, bout bála accíl. Gas óitam bóli siri felaito, bout bála accíl. Allah, yá insán óiyore dhoóñr óiye. Allah, tui añáre jahannamot dibi né, hoçé dibi, hoi no fari. Allah, tui tore beci dhor lager, beci dhor lager. Hare dhoraiyé? Mató na ze? Allare dhoraiyé. Hone? Mató na ze? Hozorot Umore Allare dhoraiyé. Umorore duniyaiye dhoraite dhoraite hone edde dhoraiyé? Hone edde dhoraiyé? Cóitane edde dhoraiyé. Dhoraiyé né no dhora? Hé? Bái o dustó, aijja añára Kutub Alom, Baluali, Thenghali, Hakimara, Zamtoli, Cóibular, Sammar, Kulunji Farang, Ali Ali, Leda, Musini, Zadi, Murasal Bagan, Nasirabad, Dumdumma, Bason cóoror maze ze 12 lak nibalor Rohingya ókkol asé, añárare duniyaiye no dhorar, no dhorar, añár góror bou aiyé dú añáre no dhora. Añára duniyai no dhoraite no dhoraite honó dú no dhora. No mate wa. Añár incama eddu añáre lum lum cóbu ko. No dhora. Dhora né? Añár bou añáre dhoraito buli añár loi tui tai matito né? Ya akser bestor kemfor maze maiyafuain de nizor cúami ólor loi tui tai mate né, tui tai mate? Mato na ze? Morot ecrak fori mosjidottú no neile aram óiya. Etún añár bou kol maze 53409331. Hé, tui hoçé hor? Ite hoódde añí mui ecrak fori neili diya. Hárai. Hone hoódde? No mate wa. Ín añí hoiddin amma ne amme? No mato ká ze? Bái o dustó, giyé górot, giyé mattor ito, enguri emergency kiyólla dhakor aijja hoçé toratori hame za foré niki? Hé, añí hame zai no zai tuli ki sain gore, minit basai nule ko. Tui kiyólla dhahaiyo de, kiyólla ne? Hé! Telinna diccír gín bát, uá diccír gín salon, horiyar gín sobzi, fuain fonnát tuali dicó ne, añí zair goi. Íba hoçé zargói de? No mato. Hoçé zargói de? Dhoraiyé né? Hé? Allah, Allah. Tui maiyafuaye cúami loi tui tai mator de gairot asé né? Asé né? Añárar uggwá maincé hoó de, "Ottu, tor maye tore zalmoris kene hoibi ane ki?" Ene uggwá no hoó? No mato. Zalmoris de dhútta moris sino né? Ó bái sába, no sino? Fukkulor maincé ken dhútta moris no sine? Bekkún moris ere. Ki moris? Dhútta moris. Zal moris zodi 10 fua dile, dhútta morisor maze ek salot hodún diya fore? Pama diya fore. Hín zal nai. Añárar Arkanor maa boin ólore, añí zeddúr foijjonto lela sun zen saisse gorí faiyí, añí hoiddé no, no faiyó no, hono óibo. Añí zeddúr faiyí dule onorare no buzóbolla zanai didde. Añí zeddúr foijjonto buijjí, añárar Arkanor maa boin ólore, añárar Arkanor maa boin ólore, añárar Arkanor maa boin ólore, Arkanor maa boin ólor maa óle zal moris kene óibiya, hín dhútta moris kene maiyafuain óibo balla. Biyaito bóli, añárar maiyafuainottu gairot táito. Ki táito ze? Yá gairot asé né? Ze? Kiyá en hoilé tiya. Kiyá en hoilé? Kiyá hoó faro né? Añí hoói zonoré. Añárar decót táite, unni kedin giyó? Mina bazaror gai goru forman fori giyói alodi. Abazi. Ín maik mater né, maik no mater to. Maik ola bemale. Bema. Ekká gorí tuli do na, ekká gorí. Ekká sa, ei, ya, oye. Bái o dost ar buzurgo. Hello. Aka, aka tulo. Kú gorí diya re, ki gorí lamar diya gorí de. E baba, kiyá hoilé? Amar toka. En hoilé añí onar hondi kela sode. Añárar decót táite. Añárare. Ekká sabaya. Oye, oye, sir. Há? Ike sabo ya. Añárar decór maze añára gorib ói, tuañgor ói. Zeddúr gorib óiyum óiyum, kintu añárar decór maze añárar fottek góror maze zoli accíl né? Mato na ze? Zoli kiyólla dilam ze, sunno goríbolla? Kiyólla? Maiyafuaindor? Maa boinaindor kiyólla dilam de? 2012 maze no buzó, cóun tokki maroiya aiyóre, zoli zatka zettó tuli felaitó hoiyé. En uggwá zomana accíl né añáráre? Zoli zatka tuli felail né? Hone? Zalem óle. Zalem óle zoli zatka tuli felaitó hoiyé thaimot. Zoli dine bade terfal dilam né? Mato na ze. Hala terfal óile oza dilam né? Kiyólla? Terfal di diyanolla bout kiyé fiça addo háiye né? Fiça hái baade yó, ítara zeton táke eton terfal loi félai ni, ítara gele mottor abbare ki dilam? One, kiyólla dilam de? Fordalla, maa boinaindor izzotolla, thík né? Eilla izzotor maa boin. Adiya eçe aiyóre 8 bosóror bútore forda asé né? Mato na ze. Forda félai diyé de bóle, forda félai diyé diyé hone hoór? Ekká soóze, añárar decór maze Mongdo, Busidong, Rasidong, tinú murur hotá hoóidde, becbák tinú murur manúic eçe asé de tolla, uikká hotá no hoóir. Ekká soóze, añárar honó murur maiyafuain, honó góror maiyafuain marketot geil né? Hé? No za hoilé misé óibo, lasot to aiyér diyé ya. Hodún ek házar maiyafuain dui ekzon zaito bazarot. Íinoré añára ki bála nozore saitam náki hóraf nozore saitam? Ma baf thík nai de maiyafuain falla en hoitam. No hoito niki? No mato kede? Tóile añárar maiyafuain honodin bazarot geil né? Besa kina goijjíl né? Goijjíl né? Hoó bekkún hoó. Goijjíl né? Aziya eçé aiyóre 8 bosóror bútore Allah dile añárar maa boin beci torki goijjé. Añárar maa boin beci thík dhengot foóñiccé. Ki? Allah dile añárar maa boin ende duan beser. Beser né? No mato kede? Duan beser, beser honor. Kutub Alom, Baluhali, Thenghali, Nawabullah, Nila, Teknaf, baade Ukiya, Kutbazar, Morisa, zaite zaite Koksbazaror banijjo mela de somudro. Banijjo mela bóle sino na? No sino? Ite ebbe no sino, ite ki diya? Banijjo mela ki diye nai no sini. Edinna ettefak se ek hame Koksbazar giyé de, añára Hiace gari loi giyé. Te driver foron sirot añí boiccí. Te driver añáre de, "Bái na, e Koksbazar mazé banijjo mela óde ki?" Hóde, "One no sino?" Hóde, "No sini." Hóde, "Aiyó ze, húi gúrai loi giyé." Hóde, "Iri ze banijjo mela." Añí din te go, hóde, "Ere iri ze ar bekki." Buijjó né no ba? Allah dile añárar maa boin torki gorí, banijjo mela zai, somudrot zai, boli baijja marketot zai, Kutub Alom lamar bazar zai. Morotfuaindór dhekka hár de né naki morotfuaindóre dhekka der de? No mato kede? Hé? Morotfuaindóre dhekka der de maa boin torki goijjé né? Hé? Zoli zatka di rakkílam de maa boin. Terfalot tani, terfalor bútore rakkílam de maa boin. Terfalor bútore rakkí bóliyore fiça háilam de maa boin. 8 bosórot dáiyore marketot neeli morotfuaindóre dhekka der de maa boin ólle. Komputaror duanot zaiyore komputar alalloi gaa giyai di boiyore Mela Miya, Ulda Miya, Suna Miya, Idris Miyar nathok ól komputarttú sai sai bóri lodde, gura dde ibá beci cúndor, ibá dile gom óibo de bóli hoói, bóri lodde maa boin ólle. Dui, tin nomborot zaiyore, Allah dile añárar maa boin ól torki goijjé, Facebook, YouTube or maze añárar maa boin ólor sóbi uiththé né? Hé? Mato na de? No uçé? Hé, nasódde Facebook ot, YouTube or maze nasódde. Fala fala gan goi ólor ganar maze tor sóbi di, házar házar maiyafuain, házar házar morotfuain di tore saádde. Gairot asé né? Zal moris kaibi aiyé né naki duitta moris kaibi aiyé? Hé? Ar hodún onora? Añáttu hoói fela foribó hotá. Fúniba né? No fúniba bálla? Kiyá bái? Hé? Nizor zerfuaindóre Malaysia di beçá de maa boin ól, baf báiyain ól. Malaysia di beçaidde zerfuar fuañti, zerfuar baf asé né? Bái asé né? Sasa asé né? Zeça asé né? Nana asé né? Dada asé né? Hon asé? Hon asé? Hon asé? Dalailla asé de. Hon asé de? Dalailla hoó de íba bilai né naki undur? Hé? Bilaittú fua namaz háram né halal? Hé? Óde walla bilai, bilai añár goi fua namaz no há. No há de né no fa de? Faile suri mas uggúa loi domdoma turi 3 din bon no lame de. Bilaittú fua namaz háram nái. Dalailla sakdari furaiya óliyo, matá mazi fori óliyo, no buzó kuala mazi zor óliyo, íba bilai né undur? Hé? Íba hotinga bilai? No mate wa. Dutinga bilai re zirba lagai di, Malaysia di beçá de zirbainde ki óiye buinno na? Kutu Alamor wakiya. Añí fúnni ona, fúnni ona no. Zerba foóñsiyóre maa baf loi hotá hoiye, hotá hoi baade zerbar boro boinor zamai, boro boinor zamai íba yó buro ói giyói, bodda. Bodda, hóde yián tor bodda, tor bodda loi ekka hotá hoó ya. En hoi maa bafe hotá hoi bonari diye. Banari diyé ar bonai zirba Malaysiattú de hoódde, bodda. Tui bonai óileyo tolloi honódin mockari no gorí. Añár bafor moto toré corman goijjí. Ó bái, Malaysia aiccí de yíanor góthona, añáttu toré ekkán hoó forer. Añár maa baforé hoói dis. Maa baforé añí hoói no fari de corme, toré hoiyum aziya. Bonaiye hoódde, hoó sai dile, ó boin, hoó sai, en hoirá maiyafuaye hoódde, ó dulabái. Ó bodda, añí góttu neilílotti Malaysia moré zalla fatáiye, tará to foóñsibar age age añár ze izzot dóri óiye, añár ze beizzoti óiye, añár gaar maze ze izzot dóngco óiye, añí honíkkaré hoibar nái. Kintu añár ze maa bafe añáre Malaysia di feçáiye, añár maa baf dunuzonoré añí kiyamotor maçor maze Allar muúntu asami banaiyum. Izzot nilam besedam besódde maa boin ól. Marketot zaiyóre uddá solodde maa boin ól. Bái o dustó ar buzurgó, Allah Rabbul Alamin añárar maa boinaindóre izzotor sáte fordar bútore tákiyóre cúamir etaat goríbolla, cúamire izzot goríbolla, cúamir hotá manibolla Allah añárar bibiyaindóre toufik ata formok. Deri lage de 12ta baizar buzí etolla. Hoñkke de temon no fari añí. Bái o dustó ar buzurgó, Hozorot Umor rodiyallahu taala anhure dhoraite dhoraite honóttu dhoraiyé. Añáráre no dhoraite no dhoraite honóttu no dhorar. Bibiyainde to no dhorar. Allah añáráre waz fúna mutabek amol goríbolla toufik ata formok. Tóile bái o dustó, Hozorot Umor rodiyallahu taala anhure duniyai engori dhoraiyé de kiyólla? Allah dhoraiyé de tolla. Aijja añáráre no dhorar de añí onáre buzái di. Bái o dustó, ikká soó. Iyót fon né andár? Eriya mucá asé né? Nai. Haram fuk asé né? Teilla sura asé né? Nai. Ehón laittú mari di fela zai. Aibó né? Matá né? Aibó de aibó, hon hor. Foórot aiccé né? Noó. Foóror maze haram fuk hoçé? Tottá cere. Hoçé cere? Tottá cere. Mucá ká? Hoóror cere. Teilla sura ká? Berar cáñot. Andár óiye mottor, tottá ceror haram fuk neeli. Gaga gura baiyóre hoóñribolla zaga tuwar de zaga no far kiyá, emmikká longi, longir uore gonji, indi matár sul, hoóñri no fariyóre, tuwaiti tuwaiti zaga faiyé de gordanat. Gordanat sai gusur gusur hoóñrer de, hone? Amar to kase haram fuk hoóñrer. Bade kiyé morgulú, ene gori. Utaiyóre bade bati maille mottor, haram fuk aste gori foór faiyé mottor, hoçé goillói? Hoóror tole goillói. Thík né? Tóile haram fuke aiyére hoóñribar cót hóbor diyé né? No de. Hóbor sára hoóñrer hone? Haram fuke ki óile? Ar uwá mone ragóri zona tui ki óile? Andár óile. Yar fore hoóror cere accíl de mucá uwá andár óiye mottor aiyóre hóbor no di no hoóñrer. Age aiyóre gaga gura beraiyóre hanor iyót aiyóre hoódde, "Mamu, ngala nibi. Mamu, ngala nibi, añí aiccí." Aiccí hoiyóre hóbor di hoóñrer hone? Mucáye. Keén óile? Andár óile. Teilla sura neille neille hoóñri no farer, mazkán birbirar. Gaga gura? Aiyó, baiththá gori hoi de onorare. Bái o dustó ar buzurgó, Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu foórot accíl né andárot accíl? Matá na ze? Allar dhoror foórot accíl. Hozorot Umore Kuranore sinat loiye, Kuranor foórot accíl, dormor foórot accíl, Allar foórot accíl. Etolla bái o dustó ar buzurgó, Hozorot Umorore dui thinga teilla suraye, dui thinga haram fuke, dui thinga mucáye aiyóre hoóñri faijjé né? Matá na ze? Ahéri zamanar musolman, La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Allar dhor zettó félai di félaiye, nobi Allah de Kuranor foórottú dure giyé goi, dormor foórottú dure giyé goi, Allar dhoror foórottú dure zaiyóre musolman andarit tori giyé goi. Kiyót tori giyé goi? Andarit tori giyé, sokka kelar andarit, bol kelar andarit, gerambut kelar andarit, tas kelar andarit, no buzó Allah de, bái o dustó buzurgó, báiyore báiyore zulum gorar andarit, báiyore báiyore kidnap gorar andarit, báiyore báiyore suri gorar andarit, báiyore báiyore dhahati gorar andarit, báiyore báiyore hasod gorar andarit, báiyore báiyore kidnap gorar andarit, báiyore báiyore hottá gorar andarit, foijjí né no fori? Aijjó ken abazi? Aijjó ken? Aijjó ken báiyore báiyore zulum goror? Aijjó ken zulum? Bái o dustó, zettór maze andarit tori giyé goi. Añárar ikká só bái, añí hoiyúm de hotá ín buzá foribó na, to ekká gorí, ekká gorí buzá foribó bái, ikká só. Bái o dustó buzurgó, ehónor zomanar musolman kolimar foórot asé né? Kuranor foórot asé né? Allar dhoror foórot asé né? Dormor foórot asé né? Nái, zettót andarot né foórot? Andarot óiye mottor dui thénga horam fuk neille. Kafer, mucrek, Yahud, Nasara, añára Bormar Cán, Cen, Kecán, Kei, Mue, Bama, Yakai, Daina, Sa, Muru. Zeto dhoilla zat ókkol asé, bekkún ho thénga horam fuk? Hé? Dui thénga horam fuk neille né? Mato na ze. Mucá neille né? No neille? Arkanor maze duwá ducmon asé. Uggwá horam fuk ar uggwá mucá. Thík né bethík? Horam fuke hobor no di hoóre. Bái o dustó, mucáye hobor di di hoóre de, မင်းတို့ kala, ဘင်္ဂလားကနေ ဝင်ပြီးတော့ လာတာ ဘင်္ဂါလီလူမျိုး။ Hoói, hobor di di zulum gorí din. Bái o dustó buzurgó, ekmatro andarit tóijje de tolla. Andarit tóijje de tolla, incáallahul aziz, Allar dhor samne rakí, Kuranore sinar loi, no buzó Allah ze, Kuranore kiyór loi? Kuranore sinar loi, bái o dustó buzurgó, hañdor maze lamba ówa loi, fezor maze baiththá ówa loi, zettór maze foóror maze neeli, uzar loi neeli, zettór maze duñrai lorai loi zaiyum, dui thénga horam fuk edde dui thénga, bái o mucá di teilla zurattú gat gola goríba. Foribó náki no foribó ze? Aijja bái o dustó buzurgó, añí hoóde hotá buijjó né, no buzó na? No buzó Allah. Ete arekka bar buzái diyo na, bái. Fúniba né ze? 12ta bazile hoiyó. 12ta bazile hoiyó. Há? Ekká só. Ekká só. Añár hoilla zar aijja zamai. Hábe só moloiyó. Fúl tula tuli ói giyé goi. Nizaibálla muthé ek mac thaim asé dé. Eto dinor maze zodi notun zamai, añár hoilla zar aijja zamai, añáttu zodi beraitó zaibo buli hoilé, no buzó? Ze óurot beraitó zar, e óuror maze bekkín furaiya asé dé óile, izzot beci goré né hom goríbo? Matá na ze? No goríbo ze? Zamaiye hóbor di, 53409331 maijjé mottor. No buzó, dóri rohódde aijja añí onor beraitó aiccú. E hoibar fúañti fúañti zamair ailla fúañr ata ebbar só ható di beçaiye. Só ható ebbar di beçaiye dóile, hóbor diye dóile, utar maze bekkín redi né unready? Redi bekkún. Bekkún redi gorí, baade zamai goríbar fúañti fúañti geidor maze yó faicé de, yó maicé tiyari. Yó faicé, yó maicé, sura nam leu. Hála de háli tiyari. Geidottú dulabái goríbar fúañti fúañti. Dulabái, assalamu alaikum. Ahlan sahlan marhaba. Khush amadid. Very much. So much. Thank you. Lai lai le le teme kusubai. Barái niye salam salam di. Górot niye sadde sonu tawa. Sonu tawa buli buzó né? No buzó Allah. En nilor fari. Allah bile bek Bangladecor no, made in India. Yar fore Speed Tiger, Coke, fanir botol aní bekkún fridge-ot. Yar fore hána aní de hí miuzu. Gorur gusso, sóolor gusso, moicór gusso, kurar gusso, hotor gusso, hoólor gusso, battar gusso, juttar gusso, feñjar gusso, ere kurar mas, horur mas, datina mas, no buzó, gulla mas, baila mas, hala iza, saga iza, samma iza, bodal iza, tenga iza, bekkín furaiya. Háidai bade ene aní diyé de, tamat bade lalla tormus. Rankú am háram ode, duze dur hóbor. Yar fore apel, musombi, furaiya cúndor cúndor diyé, angur ókkol diyé. Yar fore hái uçí no tore, ódde aram super coffee, real tea mes. No buzó? Rich, happy, super gorí di, hala. No buzó? Hala ada loi kula bizai diya, keñsa suwari loi, misti fan di, zamaire hábai, itar ma baballa, dui fat, só fatti ola hañcar fadi loi, só thaikka thak bori salan bad di, si special hais gari loi zamaire barai di, ekka ekka gine beci izzot. Ella izzot to zaibar somoi itar birik kissú gua di. Birik kissú fas kora ari. E fas kora moi dui din aram ere bendi Bangladesh ekka do nai. Bekkín foreigner. Sweater dide Maldini, longi dide Suru, gonji dide Gibini, cosma dide Police, gori dide Samsung. Har dine gat dibi. Za. Izzot beci óiye né hom bái? Hélla izzotor zamai, hóbor no di, saiya. Hóbor no di, añí hoidde hotá gom gorí buza gorí de. Hóbor tóbor kissú no di, moiror bade ecar azan dibar agottú, óurot zaiyóre, olar duaror inti, sói gattalar tole tiyari. Ki gasor tole? Sóiyor sangor tole tiyari. Kiyó no de? Amate. Bandar duar báiyo? No za, hondi giyé? Bandar duar, olar duar, andar ne for? Andar. Tiyari, Fotiyattú far ói giyé, Abul sab, Moloi sab, jubba uggúa gat dide medicine surar. Fori uggúa gat dide hala haram o etora, Afgani búiyor tola óibo. Fori bandi lomba jubba gat di tiyari. Ecar azan dibar 10 minit aní agottú óure górot zaiyóre hoódde, "Ó mare, añí dai gonta mehénnot gorí aidde deri ói giyé de, azan dite dite añí tomar lon no faiyum. Toratori añára to baf bar zai," hoiyóre. Futor bouwe, no buzó bálla de, futor bou óile zamair ki? Bous. Zamair ki ri? Bous. E toratori óurolla bát baredde. Botton song hodda dui eruwa eçe fanir gala mela no denne. Eçe fanir gala mela dibálla ki kúlle? Kiyór doroza? Olar doroza kúlle re, engori eçe fani mela dite, ettú no lamba ki go, hala fori ola deki, maiya bou, ó badire ki hoiyóre fori biyói ki? Fori ki ói giyé? Matá na de. Ki ói giyé? Biyói ói giyé. Bade eçe fanir gala mela mazi di bekkín gat tuli dite jubbat. Jubba mazi eçe fani fori giyé, maiya bou fori ki ói giyé? Ó bazi, en ki mamela ói? Hé, fuain, babe hoódde, batti zatti loi neel asé, eri ki ecce de buzó no? Hé, hoódde to batti zatti loi bekkún neele, zamai hoódde añí fore zaitam. Ito hóbor no de. Iye aine mane aiye, tui ere ketiye dekíyo ze, maincé bonnai gorí bóle, ói, ar ine bari dega zaga no, uñth tole goilló. Hoçé goilló ze? Hoçé goilló? Uñth tole goilló mottor bela. Ite goilló mottor Kuran eri no zargói. Kuran eri gele ar musibot no óibo. Ei zabi de ki gam bandi félaiye? Duar bandi félaiye, uñth tole duar bandi. Ere zettu goli roiye, kura mata de mata no, kok, kok gore. Kura hotkorar, ke manúc goli no hotkoraibo na? Hotkorar, itara bati zati loi neli bade saat de. Hé, neli bade saat de, kura hotkorar dui tarte no deker. Ó badi be siyal óibo de na, uttor goli diya ói. Murubbi hoódde Honda lo sello. Honda lo ki lo? Sello. Honda de sello, uttoror zereda tumarer. Zamaiye hoi faribo né, "Ó mamu, añí tuáñr hoilla razi, Fatema zamai," hoi faribo né? Ede óile tui uttor eka goille gyan no óibo na? Bái o dustó ar buzurgo, hubub todrup mesal. امت مرحوم گاجا تخت پورا پر عمل. Añár mesot kissú tái no fare. Añár maili diya fore de. Iye to añár dubi dubi. Añár mesot kissú tái no fare. Bái o dustó ar buzurgo. Zamai zen bandar duar bái gile ki fa? Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu duniyar maze bandar duar bái giye ne olar duar bái giye? Há? Añí mesal didi buzó no buzó, no buzó. Ei ze bandar duar bái giye de tolla Hozorot Umar izzot táiye ne beizzot óiye? Há? Arkanor musolman, Bengalor musolman, Indiyar musolman, Pakistan, Afgan, Iran, Erak, Kuwait, Kotor, Oman, Yemen, Dubai, Saudi Arab, Algeria, Nigeria, Siriya, Filistin, Gaza, Misir, Turki, sára biccór musolman ókkole zettór maze olad bandar duar eri di, olad duar dóijjo goi, Kuranore fiddi felaiyó, dórmore fiddiyóre bandar duar bad di, sokka zettór dóri felaiyó, bol gela dóri felaiyó, TV dóri felaiyó, tas mobail loi felaiyóre zettór maze olad duarot goilló goi. Ettór maze bái o dustó ar buzurgó, serera ottú añçá faní há foredde no na? Thík né bethík? Há? Olad duar bái zade zamai zen ki faní há? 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 Bandar duar bái no zade musolman, terbalor tole há. Kiyór tole za? Bandar duar honnán ar Allah. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoó diyé, "Wal jihadu khuluqi." Rosulullah formadde, jihad gorá añár rasta. Jihad mera torika hai, jihad mera rasta hai. Thík né bethík? Ei, jihad óilde bandar duar, jihad óilde ki duar? Musolmanor zettór maze bandar duar eri di felaiyé, "Wa taraktumul jihada fi sabilillah." Allar rastar maze jihad gorá zettór maze bad di felaiyó, bandar duar eri di felaiyó. Ettór maze olad duar bái de, olad duar bái zade zamai zen añçá faní há. Jihad eri di, báiyere báiye zulum goredde musolmane terbalor tole goromot iza. Thík né bethík? Goromot iza hoódde. Yar fore sererattú sel marer, marer né no marer? Há? Sel hoór né no hoór? Ei, sel hoódde musolman, añçá faní hoódde musolman. Olad duar bad do, bandar duar dóijje de óile, Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu huzur izzot faiye. Allah Rabbul Alaminor Kurane Pakor wada asé, Kurane Pakor 18 farar sura Nuror maze Allah hoó diyé, "Wa'adallahu-lladhina amanu minkum wa amilus-salihat layastakhlifannahum fil ardi kama stakhlafal-ladhina min qablihim." Allah hoó diyé, Allah hoó de wada. Beci forinna wan moulovi ókkol aiccó. Wada mazi ka siga hai, wal mazi lit-tayakkun. Mazi aiyé de yekin Allah. Allah hoó de añár wada ógiyoi, faisala ógiyoi, yekin, faiya, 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 niccoi faibi. Ki? Tuáñra bútottu ze iman aní, amole suwale goribi, bandar duar bái zabi, tore duniyar badcá banai diyum, alhamdulillah. Bandar duar bái giyé de óile ki? Izzot. Bandar duar bái giyé de óile badcá. Thík né bethík? Zodi bandar duar eri di, olad duar bái giyé de óile ki faní? Yar bade ki há? Sel há. Hoó de Allah, iín añára dei no fari de Allah. En hoibá buli Allah hoó de, "Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas." Allah hoó de, fuanar lainot, doriyar lainot, kúckir lainot, doriyar lainot, zedún obosta tuáñrar uore guzorer, e bekkún tuáñrar átor hámai, Allah hoó de iín añár kosúri no, tuáñra bandar duarore eri di, ki duar bái giyó de? Olad duar bái giyó de, tolla ki hoó de? Sel hoó de, añçá faní hoó de. Allah more onora bekkúnore bandar duarore ektiyar goríbolla, olad duarore cúri diyóre bandar duar bái zaibolla bekkún toiyar asó né? Añár dec añí, añí jihad gorí añár dec añí loibolla bekkún toiyar né? Ar zone loi dibolla sai táiba né? Há? Incállah, thaim hó giya. Thaim ói giyé goi, lamba cómor dorhar nái, incállah. Bekkún añár decót añí azadi sáte zaibolla toiyar no bái? Zaite mone óile ki zaga, ki zaga, hondilla zaiba, bandar duar bái zaiba né olad duar bái zaiba? Allah añáráre bandar duar bái zaiyóre nizor decór hók sáte decót zaibolla Allah bekkúnore toufik ata formok. Summa amin. Wa akhiru dawana anil hamdulillah.